ខ្ញុំនិយាយប្រាប់លោកសថីនេះតាមត្រង់ទៅខ្ញុំបានឃើញប្តីលោកសថីនេះនៅជាមួយនារីម្នាក់ខ្ញុំគិតថានាងប្រកបជាស្រីលួចលាក់ប្តីរបស់លោកសថីនេះជាមិនខានមិននឹកស្មានថានាងឯងធ្វើបែបនេះចំពោះយើងទេនាងឯងចាំតែមើលទៅនៅថ្ងៃណាមួយនាងឯងនឹងបានជួបរឿងរ៉ាវអាក្រក់ជាមិនខានហើយយើងក៏មិនតាក់ទងនាងឯងទៀតដែរមិនតាក់ទងក៏ហីទៅយើងមិនខ្វាយខ្វល់ទេយើងនឹងត្រឹមថាពេលនេះយើងមានប្រាក់យើងមិនច្បាច់រស់នៅជាមួយឯងទៀតទេមានសេដ្ឋីនីម្នាក់បានរៀបការជាមួយនឹងប្តីក្មេងដែលមានអាយុស្មើនឹងកូនរបស់ខ្លួនដោយរាល់ថ្ងៃគាត់តែងតែបំពេញចិត្តប្តីជានិច្ចទាំងដែលគាត់មិនបានដឹងឡើយថាប្តីរបស់គាត់បានលួចលាក់មានស្រីនៅខាងក្រៅនៅថ្ងៃមួយប្តីរបស់គាត់ក៏បានសុំគាត់ទៅលេងនៅស្រុកកំណើតខ្ញុំសុំទៅលេងស្រុកកំណើតមួយរយៈពេលព្រោះតែខ្ញុំខានទៅស្រុកកំណើតច្រើនខែណាស់មកហើយដូច្នេះអ្នកអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំទៅលេងស្រុកកំណើតទៅមិនអីទេណាអ្នកអ្នកធ្វើដំណើរទៅលេងស្រុកតាមសบายទៅចាំខ្ញុំនឹងឲ្យប្រាក់មួយចំនួនទៅអ្នកដើម្បីទៅលេងស្រុកនៅពេលដែលនៅស្រុកអស់ចិត្តហើយក៏ប្រញាប់មកវិញមកខ្ញុំពិតជាមានសំណាងដែលខ្ញុំបានអ្នកធ្វើជាប្រពន្ធអ្នកគឺជាសេដ្ឋីនីមួយទាំងមូលមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនមានចំនួនគ្រប់បែបយ៉ាងប៉ុន្តែបែរជាដាក់ចិត្តមកស្រឡាញ់មនុស្សដូចជាខ្ញុំវិញចំពោះរឿងនេះមិនបាច់ខ្វាយខ្វល់ទេណាអ្នកដឹងត្រឹមថាខ្ញុំយកអ្នកធ្វើជាប្តីខ្ញុំសប្បាយចិត្តទ្រព្យសម្បត្តិមានច្រើនអ្នកកុំគិតបែបនេះអីទោះបីដេកចាយមួយជីវិតក៏មិនអស់អញ្ចឹងខ្ញុំទៅសិនហើយខ្ញុំនឹងបានទៅស្រុកកំណើតព្រោះតែខ្ញុំនឹកស្រុកកំណើតពេកអ្នកនៅបន្តការងារមុខជំនួយរបស់អ្នកតាមសប្បាយទៅកុំបារម្ភពីខ្ញុំអីខ្ញុំផ្ដាំសួរសុខទុក្ខបងប្អូនផងទៅខ្ញុំខានទៅលេងច្រើនឆ្នាំណាស់មកហើយមិនដឹងថាពេលនេះសុខទុក្ខពួកគាត់យ៉ាងណាហើយទេបន្ទាប់មកបុរសជាប្តីក៏បានធ្វើដំណើរទៅស្រុកកំណើតបន្តិចក្រោយមកគាត់ក៏បានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះស្រីស្នេហ៍របស់គាត់ដែលជាប្រពន្ធលួចលាក់ខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តណាស់នៅពេលដែលខ្ញុំបានឃើញបងមកដល់អញ្ចឹងមកនឹងទេរយៈពេលច្រើនខែមកនេះខ្ញុំតែងតែមើលផ្លូវបងគ្រប់ពេលទំរំតែបងអាចរកវិធីនិយាយលួងលោមសេដ្ឋីនេះម្នាក់នោះបានវាពិតជាពិបាកដូចជាពេលនេះអញ្ចឹងល្មមតែបងរកវិធីបានមកជួបអូនព្រមសិនទៅណាបងដើម្បីប្រាក់ដើម្បីគ្រួសាររបស់យើងតែពីរនាក់បានរៀបការនៅរស់នៅជាមួយគ្នាដល់ថ្ងៃខាងមុខបងត្រូវតែរស់នៅក្នុងទ្រព្យសម្បត្តិដ៏ស្ដុកស្ដម្ភនោះសិនទៅដោយសារតែបងចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះហើយទើបបានជាបងបង្ខំចិត្តរស់នៅជាមួយសេដ្ឋីនេះម្នាក់នោះទាំងដែលបងមិនចង់ឃើញមុខអញ្ចឹងបងចង់ឃើញមុខខ្ញុំតែម្នាក់តើមែនទេបងឃើញមុខខ្ញុំតែម្នាក់ឯងបានហើយអញ្ចឹងប៉ុន្តែពេលនេះអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើគឺដើម្បីប្រាក់បងត្រូវតែនៅទីនោះសិនទៅណាបងនៅពេលនេះបងពិតជានឹកអូនអញ្ចឹងបងគិតថាពួកយើងគួរតែឡើងលើផ្ទះសិនទៅព្រោះតែបងទើបតែនឹងធ្វើដំណើរមកពីហត់ដូច្នេះអូនឲ្យបងសុំអប់អូនបន្តិចបន្ទាប់មកអ្នកទាំងពីរក៏បាននាំគ្នាឡើងលើផ្ទះចំណែកកូនចៅលោកសថីនីដោយបានដឹងការពិតដោយបានឃើញប្តីរបស់លោកសថីនីជួបនឹងស្រីផ្សេងខ្លួនក៏មានបំណងយកគ្រឿងរ៉ាវមកប្រាប់លោកសថីនីខ្ញុំមកនេះមានរឿងមួយចង់និយាយប្រាប់លោកសថីនីគឺខ្ញុំបានឃើញប្តីរបស់លោកសថីនីមិនបានទៅស្រុកកំណើតទេគាត់នៅជិតនេះទេណាលោកសថីនីនេះឯងនិយាយថាម៉េចប្តីរបស់យើងបានធ្វើដំណើរទៅស្រុកកាំងពីព្រឹកនៅពេលនេះប្រហែលជាទៅដល់ស្រុកបាត់ហើយហើយតើហេតុអ្វីបានជាឯងនិយាយថាឃើញប្តីរបស់យើងនៅជិតនេះខ្ញុំនិយាយប្រាប់លោកសថីនេះតាមត្រង់ទៅខ្ញុំបានឃើញប្តីលោកសថីនេះនៅជាមួយនារីម្នាក់ខ្ញុំគិតថានាងប្រកបជាស្រីលួចលាក់ប្តីរបស់លោកសថីនេះជាមិនខានមានរឿងដល់ថ្នាក់នេះផងតើមែនទេឯងនិយាយប្រាប់យើងជាពាក្យពិតឬមួយក៏ជាការនិយាយកុហកបើឯងនិយាយកុហកយើងឯងប្រកាសជាបានស្គាល់យើងហើយប៉ុន្តែបើឯងនិយាយជាការពិតយើងពិតជាសប្បាយចិត្តហើយអរគុណឯងហើយខ្ញុំហ៊ាននិយាយកុហកលោកសថីនេះបានយ៉ាងម៉េចទៅខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយការពិតគ្រប់យ៉ាងតែប៉ុណ្ណោះនៅពេលនេះប្តីលោកសថីនេះកំពុងតែក្បត់ដូច្នេះបើចង់ដឹងតាមដានមើលប្តីដោយខ្លួនឯងទៅអញ្ចឹងចាប់តាំងពីថ្ងៃនេះទៅឯងត្រូវតែតាមដានឯងត្រូវតែធ្វើជាដៃជើងរបស់យើងត្រូវតែតាមដានមើលសកម្មភាពរបស់គាត់ដើម្បីឲ្យយើងប្រកបនៅក្នុងចិត្តតទៅបញ្ជាលោកសថីនេះខ្ញុំនឹងតាមដានមើលគាត់បើមានអ្វីផ្លែចាំខ្ញុំនឹងយកមកប្រាប់
Mình đặt mà thả kê hiên lui của bọt dương. Chạm tới mưa tư. Dương đang chạm ở bàn nơi nâng cần lại tay bật đồn. Tao kê đang trơn đi chạy cháu dặn mấy. Rồi dạp bê bị thay cơ rồi mốt. Cốt có đọt ngay vô trở lọp tớ bà tia huỳnh. Bọn đọc bê về liệt đã trơn tụi bình hơi. Bọn tay bọn bất chí nâng ổn. Bọn bất chí mà chọn kết ngay bị ổn tí. Nà bà bốn xâm lãnh. Bọn tay bọn trơ tới là bầy phát. Rồi tay dây kinh chả nút miên trông xâm bạch cho ra. Bọn trơ tay thơ dàng nào cả đói. Lui trông xâm bạch quát ở bàn cho ra mốt. Công bà rộng ấy nà ôn. Trong phút rừng lý ôn công bà rộng ấy. Nếu bê đẹp bọn bà trông xâm bạch cho ra. Dương tạp bì nẹ nâng rù nơi chì mùi khỉa. Hỡi bọn con bắn chậm bạch rù nơi chì mùi dây kinh chả nút tiệt đấy. Anh chân bóp bình nhập tới, nâng bán tật đó. Công ơi miền ca sang say ấy nạp bóng. Bây giờ tầm miền kê một hơi. Đó bê nú, bóp bà có chi lục bán chi mình khán. Nếu bê nú, cót có bán phơ đâm nai chạy chênh tứ. Nếu bê đích quát phơ đâm nai chạy chênh tứ. Có miền bộ rộng mà đẹp tiết đai chi pro snai rồi bỏ niếng. Có bán đá chôn mộc. Tổng rõm tay kê chạy chân tới bó trơ tay rong chăm đó bị thay. Hãy đưa vây ban chì rọt đón kê mọc trong tay mùi thay. Còn tay bê ní kê ba chì mọc bị thay anh chân. Nói xa tại quạt nực trong khlang bệnh nạc bóng. Tớp ban chì quạt nơi dư bạp ní. Giang mấy bóng bà chán ta mê tế. Nơi bê đẹp trong nơi chì mùi quạt dư. Ní giấy tham ơn bà chán ban giang mấy. Bá rõ thay ôn chì bà bốn bóng. Đối chân em bóng mất sợ bà chết lời. Nếu bê đẹp bóng khơi kê nơi kê bài ôn bạp anh chẳng phụ dương cứu tay lang lơ bà tia tay. Chăm chăm đừng thua ai bóng cầm ai bị bạ trom tiết. Dương đừng miết sụp hẹn mì cơ chứ mũi khí nạ bóng. Rù tay bê ní còn bàn thua đầm nào chanh tự bạch hơi. Bàn tay cài mốc còn có bàn thua đầm nào mặc đọc tia rồi bỏ quát đai chía sẽ thầy. Dạng mạch đài nế, tư lên bông phá ôn phục máy tao sợ bài đài tế. Mơ tới đôi chiếc sợ bài chất đỏ hơi. Cứ trong sợ bài chất năng hơi, để trong ban tư chụp nâng bông phá ôn. Hơi tao thay đi, nẹ mà tư thua ca nghe rồi bỏ nẹ tí tao mệt tí. Tớ ban chỉ nẹ mộc rộng trăm phần trong bài bài đi. Ôi trong tư thua ca nghe ban dạng mạch. Bao bề ní bà đây rồi bỏ trong tư tay nâng mộc bì lên sọc cũng nát. Đôi chiếc trong tư tay nâng sva cùng bà đây rồi bỏ trong. Nhóm đi bất chí xâm nàng mến, để bàn nẹ thua chí bà bốn hơi dâu chất tục đạp bạp đi. Anh chẳng nhóm xâm lao tới xâm rạ sân hơi, bước tạc nhóm tư tay nâng mô bị hót. Xâm an tài dương mặt đơn bí cùm đất anh tàu mẹ tế, dương không tục chất anh. Bàn tay anh ba chỉ lụi lẹ miên sầy nước khạc rồi khăn ông. Bàn tay chiếc ní, anh nâng bán đơn cả bất chí bằng khán. Rồi dạp bê mùi khai ba cần lòng phật tử. Bà đây khá mê ngờ bọn lục sở thầy ní. Cô bán xong lục sở thầy ní tư lên sọc công nát bà đoàn tiệt. Mệnh bán chỉ trời tử tiệt hơi. Cái anh tướp tay nâng bọc bị khai muôn tay bẩn đó. Bán tay hay đồng ý bán chỉ bê ní xong tử lên chết ảnh chân. Đói xa tại chúng đất sọc công nát khẳng phê. Đối chí nè khá nhóm chóng tử lên ôi bán nhức nhộp mật tích. Nè an ưu nhạc ôi khá nhóm tử lên sọc công nát tử. Hơi khá nhóm xong prạ tư ở chân. Rút tại khá nhóm tử ca prạ đâm bê chun bông bốn bán tích bán túi. Mình ấy tế ảnh chân, chăm chăm nâng ôi prạ tư. Nhâm kết thà cua tay chai vi kron hơi bình nâng trong tay đọc đầm lân. Bước chí ô khôn nạ bộ phôn xâm lãnh. Anh chân nhâm xông tư dần hơi, nâng bán tự đo lươn. Hơi nâng bởi nhập một vinh. Đó là hơi, đây dương trực bộ sạch anh. Dương mà anh bắt đầu ai anh, rùa nước bàn sửu tuyệt tế. Dương trực tại bộ sạch. Trong này, niếng đã chưa bắt đầu lưu lạc rồi bỏ quát. Còn bông tay miệng đầy sốc, chưa mùi nông bỏ sạch rồi bỏ niếng. Trong bê nú, quát có bàn đã trốn mất đồ. Trên trường rãi, hãy đưa vây bàn chì niếng của bọt dương bạp đi. Mấy bàn chì niếng tẹn tông chưa mùi kê mà đã đi từ vinh. Niếng mình cua nạt với mình quát bấy bạp đi trong phút dương tế. Mặc đó hai bên tế à bố là ngôn. Mà nâng xa tha ấy là ngôn đọt thạng đi tế. Ôi mai chi mặc đó chăm bế đại dương cổ bốc tài làng thàn xua. Bà xanh chị ấy ba mặc đó hai trăm dương đi dạy bạp ấy tam trọng tế. Dương con tay bọc cho bạp ấy trái tác bình nó. Ấy đi bất chi là ngôn mến. Đại dục bạp bi bạp bồn chá mốc chân châm bạp bồn nơi tỉ ní. Nếu bê đi ấy bán đơn luôn có viết hủ phê. Rút tay miếng bạp tình ổn lúc bán khai tới chi được bỏ dương tạp bi nẹ hơi.
mình nức mà thà niềng ai phơi bẹp đi chấm bùa dường tí niềng ai chăm tình bữa tử nơi thấy nào mũi niềng ai nước bàn chụp đường ra gạc rõ chia mình khán hơi dường có mình tẹt tông niềng ai tiệt đấy mình tẹt tông cả hai tế dường mình phải bỏ tế dường đang trầm thà bên đi dường miền bắc dường mất chụp bài ru nơi chỉ mũi ai tiệt tế ở chân niềng ai ru nơi chỉ mũi đây niềng ai tử dường từ ru nơi chỉ mũi propon dường của bạn hơi dường đang rọc say mấy sen tiết ai cứt mền tế thà dường đang dọc ai phơi chụp đây dường tiết ai ní bớt chỉ bàn có bọt chừng mến hơi nửa bề ní xong một hơi đai niêng mà nẹ đi bàn có bọt ai mà to mấy bàn chỉ nẹ mặc đo lên chứng hãy đối với bàn chỉ nẹ bàn đứng thật xem mốc tì ní rưu mũi còn nẹ ôi kê tam đàn nhóm dường bàn ôi cô chơi được bỏ dường tạm tàn anh hơi có bạn đứng cả bớt ai bàn lùi tẹt tông chỉ mùi niêng mà nẹ đi hơi bề ní niêng mà nẹ đi thêm tiền lùi có bọt ai thèm tiết nhóm mình đang tên á cha chân bị tẹt trong phim tới dọc đây mấy rồi bọn lâu sẽ thấy đi từ bên tới tôi một khán cua xa bỏ trong ấy hai chắc ta bị thay đi tới cho một tẹt to chỉ mũi kê tiệt tế xong một ảnh hơi nơi bề ní xây để anh tục chất một phốt hơi ban lui trong sầm bạt dương chỉ trả dương của ơi niêng nơi bề ní niêng ba chỉ toàn các bạn anh cháu anh công tự ơi dương khinh một ảnh nơi bề dương ở xó ba ơi mà được che tế giờ nó mình chỉ ở côn trào dương vì thuộc bạc anh chi mình khán chắc ta bị thay đi tới anh mình bên chỉ đây là bỏ dương tiệt tế nhóm đơn khẩu hơi nhóm đơn khẩu hơi lướt lên tu ớt nhóm tư lướt lên tu ớt nhóm tư mấy con mình phải nhập trại trên pi tia rồi bỏ dương phim tới hãy đâu vậy ban chỉ nơi du bài này phải nhập trại trên pi tia dương phim tới dương mình chọn khinh mốc ai tế có một khả năng đầy sọc dương tẹp pi nè ấy phụ ấy tẹp pi nè cứ thả nơi ban sọc tao về tí bởi dương mình ban sọc ấy tẹp pi nè có mình ban sọc dương đang sầm lấp ấy tẹp pi nè nơi về ní chỉ vật phụ ấy tẹp pi nè trời sầm lấp nơi về ní đòi miên công hăng được không chết bố rõ mà nẹ nấu có bán tin cầm lương nơi nâng thịt kế hãy bán xâm lạp bụi kê thằng phì nế ôi xâm lạp nơi phê nấu hãy có bán xâm lạp lụt ấy nớ tam cào miên cừu xa muối đài chia cừu xa lúc sẽ thấy cót miên con pro tay mà nẹ bằng nó hãy cót có mân miên bà bốn bạn tài quạt miền nẹ bầm rào mà nẹ đai chiếc mà nuôi chung nước rồi bọc quạt nơi ngày muối lâu sẽ thấy có bán thẻ luôn chứ quạt bán đằng thà con bọc quạt nơi mình mình chết tục đã trọng sống bán quạt có bán hai nẹ bầm rào chung nước rồi bọc quạt châu tức nông bần tục chi muối nâng con pro rồi bọc quạt nếu bê đề dương sạp tư trọng sống bán tiếng ổ dương nâng bọc quạt ai chi nẹ cục rong bần tố đã bây ai con pro dương bán thông thoát miền chìm nẹ đấng hơi từ tay mình chun kê từ riêng nơi rích thế ní nơi bề đề kê bàn sắc xa nơi tì nụ chọp hơi kê mặc đọc tẹo vĩnh ai từ tay bà côn trọc tình ổ ai kê chỉ nhạc căn cắp bằng tố bát lúc sẽ thấy nhóm đang mưa thái trọc xong bát tình ổ ní nơi không được dạng bế bằng tố bì lúc sẽ thấy nơi bề đây là bà bàn thông thoát bình rụp riêng nhóm đang bà côn trọc tình ổ ní ai tên là bà vĩnh nơi miên cùng nọp bị bạc mua chùm nguồn thảm tiết đại chương năng tục viên chỉ sạch hơi hơi anh trở tay đã xa công nọc biệt bạc tình ổn nụ ôi bàn lộ bộ phôn lọc bông bằng trái ca đã bày tên là lọc bông rõ thay con biết lọc bọc tay mà nẹ con đôi chân này hai con mình biết nẹ nạc ra biết lọc bọc tay nà lọc bông con nơi miên lục bú đại chứa mà nụ đại sát mà bọc bọc hơi nợ bê đã ọt bị bọc tử lục bú nâng bằng chùn con ôi tớ sắc xa nơi rít thế ní đôi chân này hai con trở tay khất khom bằng bài sắc xa thua chứa mà trái đó lộ đó rạp nạc trong nơi miên chỉ vật nhóm đang mưa thay đã sang để pro ao ban là ô bồng phớt sống lúc sẽ thấy công viên cáp rồi bà rắm ông pi đẹp pro ấy lúc sẽ thấy chi đẹp bên côn chụp buộc nhóm đại ban cho nhóm một ruộng nơi tỉ ní đối trên hai nhóm đang mưa thay cáp pi trop từ ở ní bên tàu pi lúc sẽ thấy đã bị chích cá tập snow dương bất chi ở côn ấy na đại ấy miền tật chết tập snow song côn một dương vinh nếu bây để dương sập tới dương bất nơi chật hơi bên tàu pi quạt ban đi chơi đẹp đám ôi chui mưa thay côn pro quát lục sẽ thấy có ba đại cho sập được nông pe đủ hơi nẹp bom rã đại sâm rồi bỏ lục sẽ thấy có bận tổ càng gì cục còn trộm sâm bắt bận tổ rồi dẹp đập ram chín năm ba cần lòng phật tử nẹp bom rã đại ban căn cặp trộm sâm bắt rồi bỏ lục sẽ thấy có bay cùng nứt trong đầm đầm giật trộm sâm bắt thì ngọt nứ giật một căn cặp tay mới để ai lúc sẽ thấy bên đi trong ban cho ông cô đặt nông khen rồi thấy tới lúc sẽ thấy mình ở bay ở trong chui tê tê và sân chia mình miền tê trong sông tấn sầm rạ sân hơi
ឯងទៅសម្រាប់ចោះព្រោះតែថ្ងៃនេះអស់កិច្ចការងាររបស់ឯងហើយដូច្នេះយើងគិតថានឹងមិនប្រើឯងឲ្យធ្វើអ្វីទៀតទេខ្ញុំបានដើរទៅដល់ផ្សារហើយខ្ញុំឮអ្នកផ្សារគេនិយាយថាដល់ពេលវេលាដែលកូនប្រុសលោកសិទ្ធិដែលជាម្ចាស់ផ្ទះមកពីសិក្សានៅរាជធានីវិញហើយមកគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់បន្ទាប់ពីលោកសិទ្ធិយើងចាំច្បាស់ណាស់តើអ្នកផ្សារមានបាននិយាយអ្វីប៉ះពាល់ដល់យើងទៀតដែរទេតើពួកគេមានបាននិយាយអាក្រក់ពីយើងដែរទេជំនាញតែម្ដងណាលោកសិទ្ធិពួកគេបាននិយាយថាកាលពីមុនលោកសិទ្ធិគ្រាន់តែជាអ្នកបម្រើនៅផ្ទះលោកសិទ្ធិម្ចាស់ផ្ទះតែប៉ុណ្ណោះហើយទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នេះគឺជារបស់លោកសិទ្ធិគ្រាន់តែជាអ្នកគ្រប់គ្រងស៊ីឈ្នួលបន្តវេនតែប៉ុណ្ណោះនៅពេលដែលកូនប្រុសលោកសិទ្ធិម្ចាស់ផ្ទះបានសិក្សាចប់កូនប្រុសនោះនឹងមកកាន់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នេះជាមិនខានបានហើយឯងចង់ទៅណាក៏ទៅទៅព្រោះតែបន្តិចទៀតក្មេងប្រុសម្នាក់នោះនឹងមកដល់យើងមានរឿងតិចតួចចង់និយាយជាមួយគេអ្នកបម្រើលោកសិទ្ធិក៏បានធ្វើដំណើរទៅសម្រាកហើយនៅពេលនោះត្រាប់តែចេស្ដាដែលត្រូវជាកូនប្រុសអតីតលោកសិទ្ធិដែលជាម្ចាស់ផ្ទះក៏បានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះរបស់ខ្លួនឯងវិញហើយនៅពេលនេះចេស្ដាគ្រប់អាយុ25ឆ្នាំលោកពូនេះតើលោកពូនឹងចាំខ្ញុំបានទេខ្ញុំចេស្ដាណាលោកពូដែលលោកពូបានបញ្ជូនទៅសិក្សានៅរាជធានីតាមពិតចេស្ដាតើបែបទីពូមើលសឹងតែមិនស្គាល់ហើយរវៃបាត់ជាក្មួយពេញរូបរាងសង្ហាបែបនេះរយៈពេល15ឆ្នាំបានកន្លងផុតទៅនៅពេលនេះខ្ញុំក៏មានអាយុ25ឆ្នាំដូច្នេះខ្ញុំក៏បានសិក្សាចប់គ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់នៅរាជធានីខ្ញុំមកនេះគឺដើម្បីគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់បន្តវេនពីឪពុកមិនមានការគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិបន្តអ្វីទាំងអស់ព្រោះតែទ្រព្យទាំងអស់នេះវាគឺជារបស់យើងមិនមែនជាចំណែករបស់ឯងទៀតទេណាចេស្ដាហើយដើម្បីបានជាលោកពូពោលពាក្យបែបនេះមុនពេលដែលលោកពូខ្ញុំស្ដាប់គាត់បានផ្ដែផ្ដាំគ្រប់បែបយ៉ាងទៅលោកពូប៉ុន្តែហើយដើម្បីបានជាពេលនេះលោកពូចង់បានទ្រព្យទាំងអស់របស់ឪពុកខ្ញុំវិញចុះតើឯងមានបានគិតដែរទេបើសិនជាពេលនោះមិនមានយើងជាអ្នកមើលថែទ្រព្យទាំងអស់នេះតើពេលនេះទ្រព្យទាំងអស់នេះរលាយឬក៏យ៉ាងណាដូច្នេះវាគឺជារបស់យើងតែម្នាក់គត់ដោយចេស្ដាបានដឹងថាมันអាចប្រកែកតាមការចង់បានរបស់ខ្លួនដោយខ្លាចលោកសិទ្ធិប្រើអំណាចឲ្យកូនចៅចាប់ខ្លួនយកទៅធ្វើបាបចេស្ដាក៏បានប្រញាប់ធ្វើដំណើរចាក់ចេញទៅផ្ទះលោកមេភូមិចេស្ដាក៏បានមកដល់ផ្ទះលោកមេភូមិហើយក៏បានយករឿងរ៉ាវទាំងអស់ទៅនិយាយប្រាប់លោកមេភូមិឲ្យបានដឹងចំពោះរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះខ្ញុំក៏បានឮពីអ្នកភូមិគេនិយាយដែរប៉ុន្តែពេលនោះខ្ញុំមិនមែនជាមេភូមិដូចជាពេលនេះលោកសិទ្ធិគាត់បានទុកចិត្តលើមនុស្សខុសតើខ្ញុំត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅលោកមេភូមិដើម្បីបានទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់របស់ឪពុកខ្ញុំដែលបានបន្សល់ទុកឲ្យព្រោះតែពេលនេះស័ក្តិសិទ្ធិក៏ខ្ញុំមិនមានហើយខ្ញុំក៏មិនមានអ្វីទៅសម្អាងដើម្បីតវ៉ាតាមផ្លូវច្បាប់កំណត់មានប្រាក់ដែលឪពុករបស់អ្នកប្រុសបានផ្ញើមានតែលោកសិទ្ធិម្នាក់គត់ដែលបានយកទៅរក្សាទុកហើយបើសិនជាលោកសិទ្ធិនោះមិនប្រកប្រកល់ទ្រព្យទាំងអស់នោះឲ្យទៅអ្នកប្រុសអ្នកប្រុសមិនអាចតវ៉ាតាមផ្លូវច្បាប់បានឡើយប៉ុន្តែខ្ញុំមានវិធីមួយដែលប្រាប់ទៅអ្នកប្រុសតើវាជាវិធីអ្វីទៅលោកមេភូមិទៅខ្ញុំអាចយកទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ពីសិទ្ធិខ្លែងខ្លាយនោះបានបើសិនជាអ្នកប្រុសចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះមកវិញអ្នកប្រុសត្រូវតែតាមដានសកម្មភាពសិទ្ធិខ្លែងខ្លាយម្នាក់នោះហើយបើសិនជាគេឧស្សាហ៍ដើរទៅទីកន្លែងណាតែម្នាក់ឯងមានន័យថាកំណត់មានប្រាក់នៅទីនោះជាមិនខាននៅពេលនេះខ្ញុំបានយល់ហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមតាមដានឲ្យបានជាប់ដើម្បីយកទ្រព្យដែលជារបស់ឪពុកខ្ញុំមកវិញបន្ទាប់ពីទទួលបានការណែនាំពីលោកមេភូមិរួចហើយចេស្ដាក៏ប្រញាប់ធ្វើដំណើរទៅលោកមើលសកម្មភាពលោកសិទ្ធិដែលចង់បានទ្រព្យរបស់ខ្លួនលោកសិទ្ធិក៏បានដើរមកដល់ក្រោមដើមស្វាយមួយនៃចំការខាងក្រោយផ្ទះដោយនៅទីនោះលោកសិទ្ធិបានហាមឃាត់អ្នកបម្រើដទៃទៀតមិនឲ្យទៅបើសិនជាគ្មានការអនុញ្ញាតចង់បានទ្រព្យទាំងអស់នេះពីឪពុករបស់ខ្លួនឯងវិញតើអ្នកណាទៅព្រមឲ្យទៅបើសិនជាទ្រព្យទាំងអស់នេះមានតម្លៃមហាសាលខ្ញុំត្រូវតែធ្វើយ៉ាងណាក៏ដោយត្រូវតែការពារទ្រព្យទាំងអស់នេះឲ្យបានទោះបីជាស្ថិតនៅក្នុងកលៈទេសៈណាក៏ដោយបន្ទាប់ពីគាត់បាននិយាយរួចគាត់ក៏បានដើរចាក់ចេញទៅវិញហើយនៅពេលនោះចេស្ដាក៏បានលបឃើញហើយក៏បានស្ដាប់ឮប្រហែលជាកំណប់មានប្រាក់ទាំងអស់នេះវានៅខាងក្រោមតាមស្វាយនេះហើយមើលទៅ
ើបបានជាលោកសិទ្ធិហាំឃាត់មិនឲ្យអ្នកបម្រើចូលមកដល់ទីនេះខ្ញុំត្រូវតែជីកដីខាងក្រោមដើមស្វាយនេះដើម្បីឲ្យបានដឹងនៅពេលនោះចេស្តាក៏បានប្រឹងជីកគល់ស្វាយនោះហើយក៏បានឃើញកំណប់មាសប្រាក់ដោយនៅខាងក្នុងហឹបមានមាសប្រាក់ហើយថែមទាំងមានសម្បត្តិមួយច្បាប់ថែមទៀតផងសម្បត្តិមួយច្បាប់នេះជាភស្តុតាងដែលបញ្ជាក់ថាទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ត្រូវតែប្រគល់ឲ្យកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំជាអ្នកគ្រប់គ្រងបន្តបើសិនជាមានការប្រែប្រួលអ្វីមួយខ្ញុំសូមអះអាងថាសម្បត្តិគឺជាភស្តុតាងដែលត្រូវតែប្រគល់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ឲ្យទៅកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំអ្នកបម្រើគ្រាន់តែជាអ្នកខ្ញុំជ្រើសរើសឲ្យជួយមើលថែទ្រព្យតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែទ្រព្យទាំងអស់ត្រូវតែប្រគល់ឲ្យកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំតែម្នាក់គត់នៅពេលដែលគេបានសិក្សាចប់នៅរាជធានីនៅពេលនេះខ្ញុំមានពតាំងដើម្បីអាចដណ្ដើមយកដីចម្ការដីផ្ទះទាំងអស់នោះយកមកវិញហើយខ្ញុំមិនត្រឹមតែអាចយកកំណប់មានប្រាក់បានតែប៉ុណ្ណេះទេប៉ុន្តែខ្ញុំអាចយកបានទាំងដីស្រែចម្ការរបស់ឪពុកខ្ញុំមកវិញថែមទៀតចេស្តាក៏ប្រញាប់យកសម្បត្តិនោះទៅផ្ទះលោកមេភូមិដើម្បីឲ្យលោកមេភូមិជួយទាមទារទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ដែលជារបស់ឪពុកខ្លួនមកវិញនៅពេលដែលលោកសិទ្ធីបានអានសម្បត្តិទាំងអស់នោះរួចហើយលោកសិទ្ធីពិតជាមានការខ្មាស់អៀនចំពោះខ្លួនឯងដែលបានធ្វើខុសចំពោះលោកសិទ្ធីដែលជាម្ចាស់ផ្ទះដែលជាអតីតចៅហ្វាយរបស់ខ្លួនតើលោកចង់ឲ្យខ្ញុំអានជាលើកទី2ឬមួយក៏មិនចាំបាច់បើសិនជាចាំបាច់ខ្ញុំនឹងអានជាលើកទី2ឲ្យលោកសិទ្ធីបានស្ដាប់កាន់តែច្បាស់ខ្ញុំគ្រាន់តែចង់សួរថាតើក្រដាស់មួយសន្លឹកនេះហើយនឹងហឹបមាសប៉ុណ្ណឹងតើជាភស្តុតាងបានដែរតើមែនទេតើមានអ្វីដើម្បីមកបញ្ជាក់ទៀតដែរទេបើសិនជាលោកពូចង់បញ្ជាក់ឲ្យបានដឹងកាន់តែច្បាស់លោកពូអាចយកអក្សរឪពុករបស់ខ្ញុំតែគាត់ធ្លាប់សរសេរកាលពីមុនមកប្រៀបធៀបនៅពេលនោះលោកពូនឹងបានដឹងច្បាស់ជាមិនខានក្នុងនាមជាខ្ញុំជាមេភូមិនៅក្នុងភូមិនេះខ្ញុំហ៊ានកាត់សេចក្តីថាលោកមេភូមិត្រូវតែប្រគល់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ឲ្យទៅអ្នកប្រុសចេស្តាដែលជាកូនប្រុសលោកសិទ្ធីដែលជាម្ចាស់ផ្ទះពូដឹងខុសហើយណាអ្នកប្រុសក៏ព្រោះតែពូមានចិត្តលោភលន់ខ្លាំងពេកចង់បានទ្រព្យទាំងអស់របស់លោកសិទ្ធីទើបបានជាបណ្ដាលឲ្យពូខ្លាចទៅជាមនុស្សមានគំនិតអាក្រក់បែបនេះដោយខ្ញុំគិតថាលោកពូក៏មានចំណែកក្នុងការជួយមើលថែរក្សាទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះហើយលោកពូក៏បានជួយបង្កបង្កើនផលទ្រព្យទាំងអស់របស់ឪពុករបស់ខ្ញុំខ្ញុំនឹងចាយប្រាក់បន្តិចបន្តួចដើម្បីផ្ដល់ឲ្យលោកពូយកទៅកសាងមុខរបរខ្លួនឯងពូពិតជាអរគុណអ្នកប្រុសដែលអ្នកប្រុសមិនបានប្រដងពូប៉ុន្តែអ្នកប្រុសបែរជាចែកទ្រព្យសម្បត្តិបន្តិចបន្តួចឲ្យពូធ្វើជាដើមទុនរកស៊ីពូពិតជាអរគុណចាប់ទុកថាជាការតបស្នងដែលលោកពូបានបញ្ជូនខ្ញុំទៅរៀនសូត្រដល់រាជធានីហើយលោកពូក៏បានជួយមើលថែទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់របស់ឪពុកខ្ញុំចេស្តាក៏បានចែកទ្រព្យសម្បត្តិបន្តិចបន្តួចឲ្យទៅអ្នកបម្រើដែលជាសេដ្ឋីខ្លាំងខ្លាយហើយខ្លួនក៏បានគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់នោះបន្តពីឪពុកមានបុរសម្នាក់ដែលប្រកបមុខរបរជាអ្នកធ្វើត្រីងៀតរាល់ថ្ងៃគាត់តែងតែធ្វើត្រីងៀតជាប្រចាំជាមួយនឹងប្រពន្ធគាត់ហើយត្រីងៀតរបស់គាត់លក់ដាច់ជានិច្ចអ្នកភូមិតែងតែចូលចិត្តទិញប៉ុន្តែអ្នកភូមិមិនបានដឹងទេថាត្រីងៀតរបស់គាត់ប្រើថ្នាំគីមីត្រីងៀតរបស់យើងលក់ដាច់ខ្លាំងណាស់អ្នកភូមិតែងតែមកទិញត្រីងៀតយើងជាប្រចាំដូច្នេះហើយយើងគួរតែធ្វើឲ្យបានច្រើនជាងមុនណាអូនអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាមិនបានដឹងឡើយថាយើងបានលាយសារជាតិគីមីដាក់ក្នុងត្រីងៀតតើបានជាត្រីងៀតរបស់យើងវាល្អហើយមានរសជាតិឆ្ងាញ់បែបនេះអនិតតែចេស្តាតែប៉ុណ្ណោះត្រីងៀតរបស់គេលក់មិនដាច់ហើយថែមទាំងសល់ជារៀងរាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែរបស់យើងវិញរកលក់មិនចង់បានក៏ព្រោះតែចេស្តាមិនបានដឹងពីរូបមន្តដែលពួកយើងបានធ្វើតើបានជាត្រីងៀតចេស្តាលក់មិនដាច់អស់យើងគួរតែរក្សាការសម្ងាត់នេះឲ្យបានល្អបំផុតនៅពេលនោះក៏មានបុរសម្នាក់បានដើរមកទិញត្រីងៀតហើយគាត់ទិញក្នុងតម្លៃថ្លៃហើយទិញច្រើនថែមទៀតផងលោកបងជួយដាក់ត្រីងៀតឲ្យខ្ញុំ2គីឡូខ្ញុំទិញត្រីងៀតយកទៅផ្ញើម្ដាយក្មេកឪពុកក្មេករបស់ខ្ញុំគាត់បានប្រាប់ថាគាត់ឮគេនិយាយតៗគ្នាត្រីងៀតលោកបងមានរសជាតិឆ្ងាញ់អញ្ចឹងហើយទើបបានជាគាត់ឲ្យខ្ញុំទិញផ្ញើឲ្យគាត់វាពិតជាមានរសជាតិឆ្ងាញ់មែនណាលោកបងខ្ញុំតែពីអ្នកប្តីប្រពន្ធប្រកបមុខរបរលក់ត្រីងៀតនេះតាំងពីដើមមកហើយអ្នកណាក៏សរសើរត្រីងៀតរបស់ខ្ញុំមានរសជាតិឆ្ងាញ់ជាងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំយក2គីឡូជួយរៀបចំឲ្យបានលឿនមកខ្ញុំប្រញាប់យកទៅជូនម្ដាយឪពុកក្មេករបស់ខ្ញុំហើយនៅពេលដែលខ្ញុំមកដល់ផ្ទះវិញខ្ញុំនឹងទិញត្រីងៀតលោកបងនិងបងស្រីយកទៅហូបថែមទៀត
Nếu bây giờ, bỏ rõ mà nẹ nụ, có bạn dọc trái nghiệp tới chú nụ bụng bà đáy mẹ bọc quát. Tiếng đại quát mật bàn đơn tế, tha trái nghiệp bụng bình tật đòi thân khi mỉ. Trong này chết đá, đáy chứ nẹ lụ trái nghiệp trong trời, chết đá lụ trái nghiệp mật đạch lời. Có bố tay nẹp hùng, tay tay nôm khỉa tới tình trái nghiệp ni xã chinh nịch. Hai đồng bấy ban chí nạp phúng tay tay tinh trinh nghiệt lục bóng xa. Hai trinh nghiệt lục bóng nhóm ban chí nạp phúng mà nóng khí tinh. Ta lục bóng xa miên rút bóng môn ở vầy đồng bấy thơ tơ. Nhớ có chụp lại chất tay nạ xâm lãnh ơi. Mà đất tham biên rương ở vầy cạt lãng. Ban chí nạp phúng cho chất tinh trinh nghiệt lục bóng quát. Còn tay trinh nghiệt lục bóng anh vĩnh nạp phúng bái chí mà chẳng tính. Ta anh ban phụ rùi chết trinh nghiệt gọt đại tế. Ta trinh nghiệt gọt miên rút chết dòng bấy tơ xâm lãnh. Nhiều bất chí mà đại bạp rùi trinh nghiệt gọt lời. Trái nghiệp bọc quạt mình rùi chết ngay nha xâm lãnh ơi. Còn ta vậy đại dương chùm lại mùi tiết. Nếu bây đại dương bàn hộp trái nghiệp có đồ cháy. Rắp đại dương miễn ả cá rạng mân sưu khuôn to tại sao. Vì bất chí chùm lại mến. Đại nạp hùng châu chất rùi chết trái nghiệp bọc quạt. Nếu bây dụng ní, bụi dương thạp bì nhạc tư lộn mướp tèo bọc quạt tao là ổ tế. Ta quạt bà rùi bùi môn ở vấy đập bây đại trái nghiệp. Mẹ thầy đang xâm lãnh, bà xâm lãnh cho tâm mơ rút bụng môn đại cốt bản thớ. Chạm dương nâng chung xâm lãnh tâm mơ nợp bê dục đi. Hãy bụi dương nâng lùi rút bụng môn rồi bọc quạt giấc bọc thớ. Ok xâm lãnh, bụi dương trời tái đang ngồi bán. Hay là vậy bán chỉ quạt. Phơ trái nghiệt miên rùi chết ngành bạp đi. Đã mây ơi ớt chung ngon. Nợp bê dục lãng, tiền bì nẹp đây bà bốn. Câu bàn lì trái nghiệt chi mùi nâng xa để chết kì mỹ. Hơi nợ bê nú, chết đá nâng nghỉ chói, bụi cây tăng phi nẹ, có bán lộp mở. Lực ní, đang tài chẳng anh mọt nẹ tinh chết hơi. Xa đã chết kì mi tiếng ọt ní. Viên nông thơ ơi trình nghiệt khăn tài miền rú chết chẳng anh. Hơi bà con chi lụa bàm prạng châm đánh trả chương rõ đồng hơi nở ốn. Nẹ phung bất chí là ngủng mến. Đại bụi cây tinh trình nghiệt là bỏ dưỡng. Đói mặt đang thà xa đã chết kì mi, nơi không trình nghiệt. Nợ bê đẹp bụi cây hộp khăn thạch trả ở thời mới bà ca rong xi rồi bỏ bụi dương tăng pi nẹp đây propon prakop bốc rồi bỏ bát đi hơi chấm đánh ba prạ chán rồi dạ pe mùi chanam tiết dương đang biến chi một hiệp thu thiệt chừng đi chi một khán đây rồi bỏ nhóm bất chi bụi cây rộng đang vị thi men đặc bay thua ở khuôn khai tới chi đẹp biến đang đầy dương chấm này prạ tích từ tinh trace ơi ơi nhóc một phơ đặt nắm hơi trai chẳng ngon nốt viên đằng sau chấm đánh lừa công tay mà đón nếu pe nú chết đa đang đi chói bụi cây tăng pi nẹp co ban lứ pi nẹp đây propon bán đi dây khỉ. Hai đứa vậy bạn chỉ có mình cùng đợt đặc rõ bạp đi. Quát phương bạp đi đôi một cơn ông bí sốc hiếp nét để bạn tình dốc từ pra dốc từ hôm. Hơi vì bạp bó đó là dụ chỉ vật thành tiên. Nếu thay sai, dưới nên dốc rừng ra từ ngọt thì tên đi chơi bạp lục mê phung tay bạp đồng tư. Đóng bấy ơ lục mê phung chặt cả pi nạp đi bạp bồn đi. Báo mấy chân tế, vụ kê bạp gọt chi bạp bồn chụp lại. Vụ dương cùng toàn dốc rừng ra từ ngọt thì tên đi chơi bạp lục mê phung ấy. Bà dương dọc rừng ra từng ổn đi tên đi chạy bạp lục mê phung. Nẹ phung bà gọt chỉ cực thả bụi chứng. Rốc xí cho nó này nâng cử xa lục bóng xa. Anh chẳng anh trai trom mơ nẹ phung từng ổn ní. Rông cạp bóc mình cháu bạp ní hình hồn tao mẹ tế. Nẹ phung từng ổn ní. Mình dương mình chắp nâng miên chung ngư riêng riêng luôn. Anh chẳng dương dọc rừng ra từng ổn đi tên đi chạy bạp lục mê phung của bạn. Đồng bây ở lục mê phung đó xa ông bí bà nhà ní. Còn tại bên ní bụi dương phải nhập tập tèo mình sân tới. Môn bê đai lục bóng xa bán đường luôn. Nè tiếng phí, có bởi nhọt phô đâm ná tập tẹp vĩnh riêng riêng khuôn. Chúng này bố rõ đại bàn tình trái nghiệt dốc tập nhau ở bục mặt ánh mê rồi bọc gót. Nếu bê đã ở bục mê rồi bọc gót bàn khơi trái nghiệt, sắp tay ở bục mê rồi bọc gót bàn đơn thá trái nghiệt cứ pra xa để chết kì mỹ, có bố tay ở bục mê rồi bọc gót chiếc rũ bệt. Nhi ấy trong xâm lạp dương mê tế ác ôn phở xá. Tớ bán chỉ ấy dốc trình nghiệp tớ đã xa ra chít kìm bí. Hơi dốc một ảo dương. Dương mà đặc xâm hạt thả ấy chi công phở xá. Miên cũng nên ạc rõ bác mì xó. Tớ lục bốc cùng bông tay đi giấy bìa vầy nâng. Nhưng mà bán đã tham kìm bí khi nông trình nghiệp đi tên là lục bốc. Nhưng tay anh ta tên trình nghiệp nơi khi nông phung dốc một hộp chín nếch. Nhưng đang tha trình nghiệp đi miên rùi chết chẳng anh. Tớ nhóm tên trình nghiệp bốc nha lục bốc. Phơ chi mặt đằng tiết trình nghiệp tình ổn ý miên xa ra chít kìm bí. Tớ bán chỉ viên nơi sọt sọt, hỏi mình rùi chết ngay bạp đi. Tớ ai xin trình nghiệt bạp đi, dù nằm một hồi tớ mẹ tí. Nhưng tay anh ta tin dọc tờ hộp chiếc vào trăm nà lục bốc. Bên tay có một bạn đang lối, tha trình nghiệt đi, miên xa để chết kì mi. Hơi nẹ phung rồi bọc nhóm, có bà tình hộp chiếc vào trăm tay. Rồi nhập dọc trình nghiệt tình ổn đi, tớ vinh phìm tớ. Ai trơ tay tớ bạp lúc mê phung ôi bạn đứng. Đóng bấy ơi quát tớ bằng cạp nẹ đầy lụa trình nghiệt. Bà sân chị anh vẫn tớ bạp đứng lúc mê phung tí. Nẹ phung tình ổn đi, nâng tớ rộng tục chiếc mặt khán.
bát bát lục bốc nhóm đang hơi nhóm đang bình nhập dốc trên nhiệt đi từ ao nhà lụ vinh hơi nhóm đang nằm lục bề phun từ tai mặt đông đang bay ở lục bề phun đạp tàu pin đạp đây bập bùn đại thiên lụ trên nhiệt kỳ mi nẹt tinh trên nhiệt mà nẹt nú có bình nhập dốc trên nhiệt chạy trên từ vinh đang bay với chip hoa táng bập lục bề phun Chesna nâng mất rồi bỏ quát, có bán dọc rừng ráo để bán lộp khởi nhất đập lưu pin đạp đầy vào bốn cộng bông tay đi chạy khỉa, mộc rạp lộp mê phùm áo ít bán đừng. Ở vậy đẹp xong đi chạy cư chia ca bất tiện ó, lộp mê phùm trở trái đọc sai bán nhà hàn đi, đủ bấy xong chỉ nhạc lụa trên nhiệt đôi khỉa có đói, còn tay xong mà chọn ở quát lụa trên nhiệt bạp đi tế. Còn tay dương khuyên phó tăng ở vậy đập bấy tư chọc cầm hốc kỳ lối, bởi dương tư chọc bảo khăn kỳ tạng sốc bạp đi, vì bất chí bị bác. Rưu mùa dương trời dọc trời nghiệt nơi trong tục đọc bây dọc tới bị xấu. Nhóm đi hơi chỉ phó tăng lục mê phông. Ở bốc mê rồi bọc nhóm quát cư chia về chạm bật đất. Hơi quát bạc đơn thà ní cư chỉ trời nghiệt miên xa để chết bốl. Xa để chết kì mi. Quát bạc đánh ở nhóm bọc rạp lục mê phông. Đọc bây ở nhóm nom lục mê phông tư bọc rạp bì nẹp đây bọc bồn nụ. Bởi chẳng vì cư chi ca bảo xã đại dương miên phó tăng cực rõn đọc bây tư chăm cầm hồ nét đẹp phí đọc bây ở phụ kê tờ tù tố hai thay cài phụ kê nâng mật phước bài bỉ tiết. Lục mê phùm có bình nhập thua đâm ná tư tố bì nẹp đầy bảo bốn đọc bây chạp bì nẹp đầy bảo bốn dớt tất đạo tù. Lúc mê phúc một rộng tinh trái nghiết rồi bọc nhóm tao mẹ tí. Xâm rạp lúc mê phúc nhóm lụa trái nghiết ai thao tay bằng nó. Nhóm lụa dọc chùm đánh mặt tràn tên là lúc mê phúc. Nhóm một ní cư đồng bấy nóm nẹ tàng phí tư xa rạp hiệu cùng hô. Hay đồng bấy ba chí nẹ tàng phí thua trái nghiết kì mi lụa ai nẹ phúc. Nẹ tàng phí xa mát tàng nhóm mặt đăng ông phí múc rộng bó nẹ tàng phí thua rõ thay tao mẹ tí. Lúc mê phúc cầm bóng tay để chạy bìa vậy nắng. Nơi này dây mọt rừng bài mì tiết, trái nghiệt rồi bỏ nẹ, nhóm bàn tình ca bì mà sao mênh. Hơi ở bốc mê rồi bỏ nhóm quạt cư chia về chạm bản đất, quạt bàn đấng. Trái nghiệt rồi bỏ nẹ, bàn đã tham xa để chết kì mì. Xa rập hiếp nơi bên đi, nơi mà toàn hút bề lối. Nẹ tăng bì bòm xa rập hiếp cùng hồ nơi bên đi, nhóm nâng xâm rả tố. Nhóm xâm tố, nhóm đang khó hơi. Rút tại nhóm trong bàn ca bạ chùm đánh tràn bế, đâu nhóm thua bài mì. Lúc mê phung cầm chạp nhóm nhất đã tố ấy. Nè tàng bì trở tay anu vật tu, đai nè tàng bì bàn thuơ, chấm nâng dâu nè tàng bì tàng đạ tu, ôi bát đất cầm hô. Rùa tay nè tàng bì bát bọc lại sơ cục hiếp rộ bó nè phùm. Có rùa tạp hiếp lúc rôn đồ bọc cuộc chấm tàng bì nè, tớ bàn chì bàn đá lực luôn ấy, trời miền tốt bạp ní. Nhóm xa này nhả thá, nâng mặt phở bạp ní tiệt lại, nè bê đạch nhóm bát tàu tù rùi. Lúc mê phùm, có bàn nôm nè tàng bì tàng đạ tu, đam bây ơi nè tàng bì bàn đăng bì cầm hô. Hai thay cái rõi nhẹ tăng phí có chút bà cộng một rộng bó bái bình tiền.